Coba siapin dulu. Tapi gini. Nyai sini di ubara, Nyai. Hadiahnya apa ini hadiahnya? Ayo, Hadiah. hadiah kawin. Udah pada ribut ya. Udah geus segede kieu atuh da unggal lalaki ngan ararate lalumpatan. Oh, rate tadi tuh. Saya mah Dek bade ditalangan ku aing si doraka. Kenapa? Saya siap Abah, menyembuhkan. Si Abah nih kumaha si Ai, Abah teh. cicing, cicing. Moal di aku apa moal di aku kolot ku aing sia mah. Doraka si eta teh Ku aing moal sia. Nggak kompak nih. Oh, gua udah tarik belantek gitu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Yo. Aduh. Jadi Kumaha ada Mak? Tadi situ ngomongnya apa? Ahli apa? Ahli kubur. Situ tahu aja pas lihat kuburan. Gara-gara ada lo disangka Dari mana kamu, Seli? Ini Jawara yang mau ikut sayembara untuk menyembuhkan Seli. Jadi Abah udah kasih tahu Udah kalau kasih tahu misalnya kan bisa itu. sembuh, Pamflet-pamflet jadi sudah suami. banyak, heeh. Ya aduh. Aduh Ibu. Oh, jangan kumaha ini? jangan buah aduh. semangka, buah semangka, Ah, buah manggis. apa? Gua nggak nyangka tuh muka kumis. Mau kayak kumis semua gimana? Gua mau kawin sama ente coba. Eh, jangan nyentuh, jangan nyentuh. Oh, jangan nyentuh. Pi, Kenapa ini? Ada apa punya? Oh iya. ini cakep-cakep katara kali, muka lo kayak kumis semua. Kan, ini yang begini kalau kita nyentuh katanya gatel. Yang begini sih jangan pakai buduk, biarin nih. Jadi gimana bisa nggak nyembuhin saya? Ini jangan pakai gatel aja, Iya. sekaligus buduk gua maunya Iya, gua. benar, benar. Lah orang cakep begini, cuman ini tanya si Cepot. Nah, naon atuh Seli setebut beukeuh seuri. Cepot. Ini Jadi gimana? Bisa? Hah? Bisa nggak? Bisa deh. Lu bilang aja bisa, lu kan pengen banget buduk. Gua kan ada buduknya, gua kan pengen nyembuhin supaya Oh, iya, dapat iya. Bener, ini. Jadi bisa nggak kira-kira Kang? Pi, Bisa nggak saya sembuh coba? Gila, begitu. Sebentar, jangan deket-deket dong, saya lagi malas keramas. Malas keramas. Emang ada Punya rambut abdas, yang- Ada rambut yang nggak keramas. Ini Rut, kenapa Rut. ini? Akangnya satu ini ngeliat ke situ terus. Kenapa Bukan nggak sendiri? tadi waktu lu nunduk, bukan pici gua doang yang longgar. Celana gua turun gila. Jadi apa bisanya apa coba? Apa udah ditanyain bisanya apa? Udah. Saya bisa apa aja, bisa di atas, di bawah bisa saya. Benar. Yes. Tunjukin dong, tunjukin apa Ya, bisa. saya ayo. bisa di atas Coba, loncat, coba. bisa ke Kasih lihat. bawah. Jurusnya jurus-jurus gitu. Oh, jurus coba. apa? Atau mau nyoba megang dulu? Berani megang? Hah? Mau pilih yang mana? Ini Entar. apa ini? Ntar gatel. Apa yang mana? Terserah sih, mau coba dulu gitu sembuhin saya. Gila. Atau jangan-jangan ini akangnya ini mau yang mana? Pilih aja. Pi, lu pegang Pilih yang aja mana, Pi? yang mana. Apa? Lu pegang mana? Pegang yang mana gitu. Sini mata gua bening begitu ngadep sini. Pasti ngadep gue. Begitu ngadep situ? Buelek gua segini udah. Jadi gimana Abah? Ayo atuh Nanti datang. ditunjukkan, ditunjukkan. Nunggu satu orang lagi. Oh, ada satu lagi. Ada satu orang Bu, lagi. Jangan ngomongnya jangan terlalu ke sono dong. Ditunjukkan. Sebenarnya gue udah nunjuk. Siapa? Dia bilang ditunjukkan, sebenarnya gue udah nunjuk. Ah, lu sih emang celamitan lo. Ditunjukkan dong kebisanya apa Oh, iya, gitu. ini Coba kita- yang ini nih yang kumis semua nih. Ah, Ayo, enggak, ini kumis kan semua. Kasih lihat. Ini kan kita pendekar begitu ketemu dia ngapa jadi dongo. Loh, pendekar kan kekalahannya itu satu kan, satu sama wanita. Oh. Sama harta, Oh. sama jabatan. Oh. Ya kan? Iya, Ini iya. ada wanita. Nih pendekar dari Dari Tiongkok. Ayo. Bisa Oh, ini dari menyembuhkan Tiongkok. coba ilmu apa yang Bisa. akan digunakan oleh kamu. Bisa. Oh, yang ini penting sembuh anak saya. Oke. Ini orang. Ya. Kok ada tombolnya? Saya pipinya? bukan Tombol. saya robot-robotan bukan orang, robot-robotan. Bisa kabel begitu. Saya pikir. Ya, coba. Ini andang-andang. Bukan andang-andang. Apa lagi apa lu? Sikring. Hei, Rod. Coba, coba. Kasih lihat. Ayo siapa Silat. duluan? Sembuhkan ini Oh. orang, Gua duluan anak deh. saya. Coba. Sembuhin Eh? dulu. Saya kan kalau mau dapat suami kan yang bisa memperbaiki keturunan. Kalau muka udah nggak ngasih apa aja lah kasih lah. Gua yang Udah, sembuhin coba. deh. Ya coba. Gua baca-bacain dulu. Terus ini rambut apa rumput? Mana? Ini rame Mana, amat mana, Bang. mana ini? Sapu ijuk. Iya. Diam gua bacain dulu. Cicing, cicing. Gimana atuh cager anak aing? Ah. Set, set, set. Tak tak bar, tak tak bar. Iya. Pitak lu lebar. Besok. Luwe, luwe, Luwe. lewe, leduk. Apa? Lu baik yang sebelah gua buduk. Lu jangan ke situ dong. Iya. Siap. Set, set. Aduh, aduh, kenapa kesini? Aduh, lapang badminton mun sedek itu. Aya batur si Uding. Kalau lu buka, gua bilangin Uding, kalau lu buka ilmu gua terbang. Untung lampu studio nggak pecah. Ayo. Udah ini. Lu diam-diam dong. Mun Gua lagi ruas baca juga teh si mantra. unggulan mun Gua lagi baca dirabut kok ieu. Udah. Kamu trauma ya? Kamu trauma ya? Kamu trauma. Lihat buah melon. Enggak. Gua lagi baca mantra, pale gua lu singkat. Orang kalau kadang-kadang ya orang tuh suka menunjukkan kekurangan. Oh. Dia membuka situ punya pale, dia juga sebenarnya punya palenya juga begitu. Wah, nyan. Palingan ditararopi darah ruksak nih. Sama aja kan. Coba apa masih ditutup? Nah coba nih dari Sedih ya, Inga. Tiongkok. Tiongkok, ayo. Oke. Pegang, pegang. Sok, gunakeun. Hop. Aduh. Tangannya, tangannya. Cicing neng, sugane cager. Tuh. Tuh. Ya. Kenapa? Apa rasanya? Gua kesetrum tapi nafsu. Lu sih kebangetan. Coba lu. Gila. Ah, setrum bener, Pi. Setrum Bener, Pi. nafsu lu. Coba. Waduh. Gila. Kalau yang ini bagian ini aja dikit. Sok. Ya, gua yang ini. Ya terserah milih. Iya, lu milih. Nah, teteh nyai mah jeung nyingsatkeun suku Begitu sing dia. luhur nyingsatkeun anaknya. Giliran gua ya. Cing rada luhur. Kalau lu Udah, abang ke tangannya. rumah sarua. Giliran gua ini. Apa ini? Waktu diangkat mata gua mencar. Udah milihnya yang mana? Yang atas aja. Atas. Oh. Aduh. Tadi katanya mau atas. Gimana ya? Coba dari kasih atas nggak mau, bawah nggak mau, maunya apa sih sebenarnya? Ya, jangan nunduk begitu dong. Ilmu saya luntur. Hah? Kenapa emang? Ya, nggak emang gitu ya pantangannya ya. Nggak boleh nunduk. Nggak boleh nunduk. Pantangannya emang gitu. Nggak boleh apa lihat mangkok katanya? bubur. Coba, coba. Sing sok. Sia, juragan kumis. Kayak orang nangkep capung. Gua beginiin mah mundur. Oh, Pi. Ade ulah nepoting kadinya. Wah, coba. Apa rasanya? Coba diperiksa ya. Kalau udah gemeteran udah pasti pada impoten nggak nih megang gua? Hah? Iya, karena salah satu ya, Pak ya. Kalau Iya. megang tuh impoten, lemah sahwat. Oh gitu? Iya. Semuanya? Menyek. Tadi apa, Bah? Menyek. Menyek. Iya. Pi, Mengi. Menyek. Tadi gitu. Menyek. Gitu. Mengek itu. Mengek, menyek. Kirain mengek. Ini bener nih kayak seli guguk-guguk ya. Nyek. Nyetrum. Bener nyetrum. Ya, karasa. Saya nyerah deh. Nyerah. Nyerah. Aduh, punten Pak Cepot. Ya. Teuing, jawara hiji deui tah ieu. Ya ampun. Ih, Abah, ih mani kasep, Abah. Ih mani mamawa tuh, mani nafsu ngeliatnya, aduh. Abah. Aduh. Cini, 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 cini. Punten. Cini, Abi mah. cini, cini, tayang, tayang. Wah ini kata Tayang-tayang. benar-benar katarak. Ini orang bukannya kaset. Kaset, kaset. Orang. Kaset. Abang. Kaset, maksudnya kaset. Kasep. Coba kasih tahu kaset tuh apa artinya kaset. Apa lu ngerti kaset? Kasep. Kasep. Kasep tuh kelihatan. Kalau kasap nggak kelihatan. Kaset tuh ganteng. Nah. Kasep, bager, bager, iya mah. Lah, naon, Nyai? Ah, iya, Banyak kasep ganteng-ganteng mah anu sok niungan imah di luhur. Bager-bager. Gantung. Oh, kenteng dong. Pas gentas. Abah mah suka Sedih, aing. begitu. Bager. Nih. Kasep. Kasep, bager. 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 Roti bager. Bukan. Roti bager. Aya naon? Bakar. Legung. Bager aja kagak. Ingat, ya, Rudi, kok. Aya naon eta aya naon Pak Cepot ini rame pisan. Lain ieu jadi anak teu can diubaran oge geus bogoheun. Iya. Oh, dah yang anu ngubaranana kewe jawara abi guru abi. Oh, dah Nyai. Ngerti kagak? Nyai, Aya. lain ieu nu ngubaranana lain. Abah terus deket-deket atau abah? Antara bapak sama anak mah kadang-kadang suka masih ada seton gitu. Oh. Agak jauhan sedikit. Emang bener, emang bener. Anu penting Emang. nu dirojim. Belakang, belakang dia. Jadi kamu juga salah satu pendekar. Jadi Oh my bisa God. disembuhin. Kalau gitu saya coba nyembuhin ya. Ya, coba sembuhin dulu. Tapi gini. Nyai, cicing rek diubaran, Nyai. Hadiahnya apa ini hadiahnya? Ayo, Hadiah. hadiah kawin. Itu para ribu teh ya. Oh, da geus segede kieu atuh da unggal lalaki ngan ararate lalumpatan. Oh, ratel tadi tuh. Saya mah Dek bade ditalangan ku aing si doraka. Saya siap Abah, menyembuhkan. Si Abah nih kumaha si Ai, Abah teh. cicing, cicing. Moal di aku apa moal di aku kolot. Ku aing sia mah. Doraka si teh Ku aing moal.